Me 'm eus va zad a yoa, va mamm-gozh a yoa genidik a Rosko hag a doa leun a c'hoarezed peogwir an devet eus an ti hag o doa bugale leun e Rosko ha me en em gave bep an amzer gant kinitervezed da va zad hag a yoa kerkoulz ha me hiziv me c'hwi zo chom e pelec'h e Kastell pe e Rosko pe e Santeg. Oh E Rosko, dre c'hras Doue. Dre c'hras Doue. Voilà bet an da vreuziñ da Santeg. Te e c'hello lavaret an ail bremañ? Ya. Eh? O ma m'o ket kentoc'h-se da Ros da Santeg-se. Ah nann. Ah nann, abalamour da Santeg eo. An aber, an aber oa kostez Steven ar Rouanez a oa chom tu bennak. Ah ya. Hag a yoa toz da Santeg, quoi, an tu all oa Santeg. Oh, e Rosko dre ras Doue.